Ну, мӗне, пирӗн патра паян хӑнара ӗнтӗ Чӗмпӗртен килсе ҫитрӗ Кӑвар Мустаев. Ӑна ӗнтӗ Чӑвашра та, Раҫҫейре те, кашни чӑваш ялӗнче пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Мухтанаҫҫӗ, кам ӑна паллать. Вот ӗнтӗ эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх эсӗ Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш аслӑ пухӑвӗн делегачӗ. Тӗрӗс. Вот мӗнле шухӑшпа, мӗнле кӑмӑлпа пуҫтарӑнатӑр эсӗ саккӑрмӗш аслӑ пухӑва? Пӗрремӗшӗ, конгресс пуҫланса кайсассӑнах эпир унта питӗ нумай ӗҫленӗ конгреса йӗркелессишӗн. Ун чухнехи пирӗн аксакалсем тесе калатпӑр ӗнтӗ эпир Микулай Петрович Лукьянов, Николай Егорович, Виталий Петрович Станьял, Валерий Владимирович Тургай пирӗн хисеплӗрен те хисеплӗ конгресӑн сумлӑ элтеперӗ Атнер Петрович Хусанкай, эсир, Ултияр, Олег Михайлович тата ытти нумай пирӗн хамӑрӑн тус-юлташсем. Тӗрӗссипе каласассӑн вӗсем пуҫарнипе ҫак ырӑ ӗҫ пуҫланса карӗ вӑл конгресс. Ӑна хальлӗхи вӑхӑтра нумайӑшӗ темскерте ӑнланасшӑн мар, те вӗсем пачах та пӗлмеҫҫӗ. Саккӑрмӗш вот икӗ хутчен мана мӗн пысӑкӑш ӗҫ туса пыратпӑр пулсассӑн та Чӗмпӗрте Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсемшӗн мӗн чухлӗ ӗҫ туни эпир, ытти регионти чӑвашсем тӗрӗссипе каласассӑн ун чухне ӗҫлеме те пуҫламанччӗ-ха. Шел пулин те вот пирӗн Михаил Николаевич Краснов пирӗн культура министерствинче нумай ҫул ӗҫленӗ вӑхӑтра вӑл пирӗн пек ҫынсене айккине пӑрса тӑчӗ ӑна тӳрремӗнех каламалла, хӑйне те каланӑ эпна, эп нумай сӑтӑр турӑн эс пирӗн тӑван халӑхшӑн. Те влаҫсем хушнипе, те халӑхран писнисем ҫӗршыва сутса ячӗҫ тет Ҫемен Петӗрӗ. Ҫавӑнпа та пуль халь эп савӑнатӑп. Мана чӑнах та автономирен ҫак иртнӗ эрнекун протокол ҫырса, алӑ пусса ҫирӗплетсе Конгресӑн делегачӗсен шутне кӗртрӗҫ. Эпир хамӑр фондран та тӑратнӑ. Пирӗн эп ертсе пыракан фондран та тӑватӑ делегат килеҫҫӗ. Эп влаҫ структуринчен килеп. Облаҫри Чӑвашсен наципе культура автономийӗнчен. Уншӑн пӗрремӗш савӑнатӑп. Тен, куҫӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Тен, пирӗн республикӑна кӑна мар-ха, чӑн малтан, паллах, Чӑваш Республикине ертсе пыракансенчен килет. Наци малашлӑхӗ, наци пуласлӑхӗ, кирек мӗнле халӑхӑн та вӑл тӑван ҫӗршывӗнче. Ҫапла вӗт, Кавказра калӑпӑр, вӗсем пуҫлӑхсем тӑван халӑхӗшӗн тем тума хатӗр. Тухсассӑн та йӑла-йӗркесене тытса пыраҫҫӗ. Ман ҫитмен ҫӗршыв та ҫук, Европа, Африка, Америка, ытти нумай ҫӗрте пулса курнӑ эпӗ. Унта кирек мӗнле халӑх та ӑнланать. Хӑйӗн чӗлхи, хӑйсен этеплӗхӗ пӗтсессӗн халӑхӗ вилет. Мӗн тата ыйтусем парсассӑн калама пултарап эпӗ, мӗн кӗтме пулать ку конгрессран? Шӑнса тухаятпӑр эпир ку саккӑрмӗш хут. Чӑвашсеншӗн сӑваплӑ ҫиччӗмӗш цифра. Ҫиччӗмӗш цифра иртсе карӗ. Эпир самана таппинчен нумай кая тӑрса юлтӑмӑр. Нумай вӑхӑтра пирӗн ҫак конгреса услам ӗҫӗ вырӑнне кураҫҫӗ хӑшӗсем. Чӑвашлӑхпа пачах та ҫыхӑнман, хӑйсене чунне парса ӗҫлемен. Хӑшӗ-пӗрисене пӗлнӗ тӑрӑх пӗр ӗҫ те туман хӑйсем чӑвашсемшӗн. Пирӗн хисеплӗ академик, ман вӗрентекен Лев Пантелеймонович Кураков калать, ӗмӗрӗнче туалет туса курман ҫын и вӑл тата таҫта президент пулма хатӗрленет. Ун пеккисене те курма пулать. Ман шутпа ҫак Конгресс иртесси пирӗн республика ертӳҫисем лайӑх шутлаҫҫӗ пуль теп, мӗншӗн тесен халӑх малашлӑхӗ вӗсенче. Вӗсем тӳрремӗнех ӑна пытармалла мар. Конгресс пирӗн ертӳҫи кам пулассине татса параҫҫӗ. Хуть темле суйласассӑн та пирӗн демократи унта конгресра пулмасть пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Пулсан, паллах, лайӑхчӗ. Кӑвар. Пирӗн те вӑл Чӑваш наци конгресӗ пӗтӗм Раҫҫейри, тӗнчери чӑваш халӑхӑн вӑй-хӑвалне, потенциалне пӗрлештерсе тӑмалли пулмалла. Вот кӑҫалхи, калӑпӑр, делегатсене суйламалли меслет, темле список палӑртнӑ, хӑш-пӗр организацине кӗртнӗ, хӑш-пӗрисене кӗртмен, хӑш-пӗрисене пӑрсараҫҫӗ, хӑш-пӗрисенчен Унта икӗ ҫын та пӗр ҫын, хӑш-пӗрисенчен ҫак Ӑнлантӑм, ӑнлантӑм. Темле протокол ҫырлаттарма пултарать вӑл ҫак тӗллеве. Паллах, эпӗ ҫак ҫакӑн ҫинчен сас-хура илсессӗнех интернетре ларкалап, курап вӗт ӑна пире пӗлтермен те. Сас-хура илсессӗнех эп Шупашкара кунта хам ӗҫсемпе килсе каятӑп. Ну, эп конгреса капла кӗместӗмччӗ унта, унта кӗни те, кӗменни те усси ҫукчӗ. Ҫак хыпара илсессӗн эп унта пытӑм. Шӑпах ман тӗле Михаил Николаевич Краснов пырать. Вӑл мана курсан айккинелле таркалать. Ну, эп, паллах, маран тараймаҫҫӗ. Тытап эп ӑна, тытрӑм, калаҫрӑмӑр эпир. Кӑна кам шутласа тупнӑ? Вот тет, ҫам пек шутларӑмӑр. Кам шутланӑ? Архипова калап, пирӗн хальхи конгресс ӗҫне илсе пырать. Илсе пычӗ те вӑл Геннадий Николаевич кам тунӑ Вот Михаил Николаевич тунӑ тет. Вӑл йышӑнчӗ. Портновпа калаҫрӑм, вӑл калать, ҫав тунӑ. Ӑна пӗччен тунӑ, вӑл тӗрӗс мар. Ун пек протоколпа пулмалла мар. Унта, сӑмахран, чӑваш чӗлхи учителӗсем, тен, чӑваш чӗлхи учителӗсем чӑвашлӑхшӑн хӑйсем Ытларах та ӗҫлеймеҫҫӗ пулӗ, ӗҫлесен те вӗсем, вӗсем ӗҫ тивӗҫӗ. Но анчах та пирӗн спортсменсем, экономистсем, усламҫӑсем хушшинче чӑвашлӑхшӑн тата нумай ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Вот манпа пӗрле паян килчӗ кунта Исли Петр Николаевич, пирӗн стройцентрӗн Хуба акционерлӑ обществин генеральный директорӗ. Вӑл мӗн пысӑкӑш ӗҫсем туса пырать чӑвашлӑхшӑн, калӑпӑр, вӑл чӑваш уйрӑмне пӗтермен. Ман шутпа ку тӗрӗс мар протокол. Ӑна шутласа эпӗ хирӗҫ. Ну, енчен те халь ҫакӑн пек сулӑмпа кайнӑ пулсассӑн, ӑна пирӗн пурнӑҫласах пулать. Пурнӑҫламасассӑн та вӗсем пӳрпӗрех ҫавӑн пек тӑваҫҫӗ халӑх ячӗпе. Ку хӑна эпир 20 ҫул ытла ӗнтӗ курса пӗлсе тӑратпӑр, уншӑн ӑна мӗн пытармалла? Вот ҫакӑн пек япала ӗнтӗ. Халь юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче, 25-мӗшӗнче саккӑрмӗш аслӑ пуху. Пӗр уйӑх маларах Чӑваш наци конгресс президенчӗ Архипов отпуска кайнӑ. Ун вырӑнне ӗнтӗ президиумра И О тесе ӗнтӗ Клементьева мӗн тунӑ, лартнӑ ӗнтӗ, суйланӑ тейӗпӗр, президиум суйлать пулсан те вӑл. Пӗтӗмӗше Михаил Николаевич Краснов тытса пырать. Капла Чӑваш наци конгресс структуринче президиумсӑр пуҫне тата ӗҫ тӑвакан комитет пур. Унӑн пуҫлӑхӗ Портнов Константин. Ҫак ӗҫпе вара хӑшӗн камӑн ӗҫлемелле палламастӑп. Пӗрремӗшӗ Архиповӑн кун пек йывӑр вӑхӑтра канӑва каймалла марччӗ. Иккӗмӗшӗ Константин Петровича ман шутпа ӑна ҫак ӗҫе илсе пыртармаҫҫӗ ӑна. Михаил Николаевич вӑл тивӗҫлӗ канӑва кайрӗ пулин те ман шутпа хӑйне валли лайӑх вырӑн шырать вӑл. Ну, эпир унпа нумай, эп халь наци политикинче сакӑр виҫҫӗмӗш ҫултанпа хам нумай курнӑ, нумай пӗлнӗ. Михаил Николаевич паталь пулнӑ. Хӑйне валли темле пек база хатӗрлес пуль эпӗ. Ҫак наци конгресӗпе усӑ курса. Ҫакӑн пек уйрӑм ҫынсем пирӗн Михаил Николаевич Краснова тӗкӗнмӗпӗр. Вӑл мӗнле каламалла, ҫав тери ҫӑмӑл майпа вӑл шалу илсе пурӑннӑ вӑл. Пирӗн пек, сӑмахран калӑпӑр, хӑй ӗҫлесе ҫынсене тытса тӑман. Вӗсене вӑл ӗҫе тума питӗ ҫӑмӑл пулнӑ. Ну, ҫав вӑхӑтрах эсир пӗлӗр, Турци патшалӑхӗпе эпир ҫухатрӑмӑр ҫыхӑнӑва. Ытти нумай патшалӑхсене тухса ҫӳрейместпӗр. Эпӗ хам тӗрӗк халӑхӗн тӗпчев фончӗн Туран Ярган тунӑ илсе пынӑ чухнех унта пӗр сасӑллӑ халь те фонд членӗ. Мана никам та кӑларман. Анчах та ман юлашки вӑхӑтра ҫак конгресс ҫакӑн пек ӗҫленипе ҫырусем те урӑх майпа килсе ҫитереҫҫӗ ман патна. Хыпарсем те калӑпӑр. Турци пирки кӑна каламастӑп эпӗ, тӗрӗк тӗнчине ҫухатрӑмӑр, айккине кайса пыратпӑр. Регионсен шайӗнче ӗҫлес пулсассӑн пирӗн ноль пайне чакса анчӗ, ларса ларчӗ вӑл. Ҫакӑн пек конгресс ӗҫленӗ пекех, ҫакӑн пек протокол, ҫакӑн пек ӗҫе илсе пынипех. Вӗсене никам та ӗҫлеттермен те пуль эпӗ. Ман шутпа, ҫак Краснов пеккисемех малтанах ҫак ӗҫе туса пынӑ вӗсем, лешсем вӗсем шутланса кӑна тӑнӑ пек туйӑнать мана. Мӗншӗн тесессӗн, орган тесӗр, вот пырсассӑн мана намӑсчӗ сӑмахран. Чӑвашӑн паттӑрлӑхӗ, мӗскӗнлӗхӗ, паттӑрлӑхӗ мар, мӗскӗнлӗхӗ курӑнать вӗсенче. Мана хама аван мар. Ман мӗнле кӗпӗрнаттӑрпа пырса калаҫас кайран ҫак ҫын тухса калаҫнӑ хыҫҫӑн. Эп чӑтма пултараймастӑп, енчен те вӑл хӑйӗн шӑлаварне стрелка тумасӑр ӑҫта та пулин тухать пулсассӑн е ӗнси хыҫне хырман пулсассӑн, вӑл усем вӗт-ха наци пичӗ. Ӑҫта кайса кӗмелле вара ман? Эп ялан каланӑ, мӗскӗн пуличчен вӗҫкӗн пулӑр тесе. Хотя бы вӗҫкӗн, вӗҫкӗн пулӑр тесе. Пӗлтермес ӑна. Кӑвар, пытармалла мар ӗнтӗ. Ҫак Чӑваш наци конгресӗ пӗчӗккӗн хавшаса пынин те объективлӑ тата субъективлӑ факторсенчен килет. Те субъективлӑ факторсем вӑйлӑрах та пур. Ҫавӑнпа та малашне те, паллах, ҫак ӗнтӗ аслӑ пухура шел пулин те нумайтарах калаҫмаҫҫӗ идеологи пирки, мӗнле ӗҫлемелле, мӗнле тӳрлетмелле. Нумайтарах ӗнтӗ пурпӗрех кам пулать ыйту тӑрать. Мӗншӗн тесен ҫак субъективлӑ фактор хальччен кӑтартса пычӗ. Темле хӑватлӑ, вӑйлӑ организацине те йӗркеллӗ хӑватлӑ ҫын пулмасан ӑна пӗтерсе хума пултарать. Е пачах кирлӗ мар ҫула илсе кайма пултарать. Халь ӗнтӗ пулас пуҫлӑха официальнӑй майпа хальлӗхе икӗ кандидатурӑна тӑратнӑ. Канашсен ентешлӗхӗн те Лукьянов Николай Егоровича тейӗпӗр ӗнтӗ, калӑпӑр ӗнтӗ президиумра ӗнтӗ лартнӑ ӗнтӗ Клементьева. Тата ӗнтӗ урӑх кандидатурӑсем тӑратман-ха официально, сас хура кӑна ҫӳрет. Ҫавӑнпа та пирӗн хальлӗхе ҫак икӗ кандидатура пирки ӗнтӗ калаҫатпӑр эпир. Вот эс мӗнле хак панӑ пулӑттӑнччӗ, енчен те ҫак икӗ кандидатурӑна тухсан? Хӑшне пирӗн суйласан Сашӑкпа тӗрӗсрех пулнӑ пулӗччӗ? Пӗрремӗшӗ кунта Ултияр ҫакӑн пек япала тӑрать, ыйту. Енчен те Конгреса хавшак ҫынна лартсассӑн патшалӑх системине пирӗн хамрах, сӑмахран, эпӗ хам халӑх фронтӗнче, Чӗмпӗрте унӑн учредителӗ, Ӑнах начар пулать. Конгресра хавшак ҫын пулсассӑн пирӗн ертӳҫӗсене начар пулать. Ӗҫлеме йывӑр пулать. Мӗншӗн тесен сапаланса каятпӑр. Ку начар ҫынна лартсассӑн калӑпӑр, пултарайман ҫынна лартсассӑн эпир ытла кайран йышӑнмастпӑр. Эп Чӗмпӗрте сӑмахран та йышӑнмастӑп. Пӗлмест, палламасть, курмастӑп та. Ман хам ирӗк. Мана никам та укҫа парса тӑмасть, эпир хамӑр ӗҫлесе илетпӗр. Клементьев мӗн чаллӑха вӑл? Валерий. Валерий Клементьев, ӑна эпӗ хам ӗмӗрте тӑваттӑмӗш хут курнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗмӗш хутне кӑҫал кӑна. Пӗлтӗр конгресса пӗрремӗш хут куртӑм эп вӑл ҫынна. Эп пӗлместӗп, мӗскерлӗ ҫын вӑл, кам вӑл, мӗн тунӑ вӑл хальччен чӑваш халӑхӗшӗн. Юрланине пӗрре курнӑ эп ӑна, и то мӗнпе, кун пек интернетра кӑна. Эп ӑна хак пама пултараймастӑп, мӗншӗн тесен халиччен вӑл пирӗн чӑваш чӑвашлӑх ӗҫӗнче курман, пӗлмен ҫын вӑл. Саратов тӑрӑхӗнче ӗҫленӗ терӗҫ. Якушов чухне Саратов тӑрӑхӗнче пулса курнӑ. Ку Клементьева палламастӑп, тӑваттӑмӗш хут курап. Ҫавӑнпа эпӗ хак пӗлместӗп, мӗнле ӗҫлемелле уҫӑмпа пулсассӑн, мӗн тумалла, мӗнле характер вӑл, мӗнле мал курӑмӗ унӑн чӑвашлӑхӗ пур-и, ҫук-и, ун пирки ҫавӑн пек пӑнчӑ. Микула пиччӳ Николай Егорович Лукьянова Эп пӗлеп, сакӑрвун улттӑмӗш ҫултанпа ҫартан килсессӗн паллаштарнӑччӗ пире Василий Иванович Дворниковпа. Ун юлташӗ патне эпӗ хам та каратеме шкулне ҫӳресеччӗ пӑртак кӑна вӑхӑт пулмасассӑн та. Вӑл мӗнле юрист, хӑватлӑ юрист, Чӑваш аталанни партине йӗркелесе яма пултарчӗ. Ӑна ман тӗрӗссипе каласассӑн хак пама хӑватӑм та хисепӗм те халӗхе ҫук-ха. Хам нумай ӗҫ тунӑ пулсассӑн та, хама хам мухтас килмест ман, но анчах та эпир тунӑ ӗҫсем вӗсем куҫ кӗрет. Ун пек аксакал пирӗн, ун пек интеллигентлӑ, тӗнче шайӗнче чӑвашлӑха кӑтартакан ҫынсем ман шутпа сахалрах халь. Вӗсене пӳрнепе кӑна шутлама пулать. Вӑт-ха конгресс пуҫлӑхӗ унӑн кунта кӑна ӗҫлемелле мар, тӗрлӗ регионта ют патшалӑхсене тӗнче шайӗнче эпир кам иккенне кӑтартма пултаракан ҫын вӑл. Ну, тавтапуҫ. Ӑнӑҫу пултӑр сана. Шанас килет, малашне ҫакӑн пек час-часах тейӗпӗр ӗнтӗ ҫавна. Час-часах мар ӗнтӗ, улчӗ эпир мӗнле пулнӑ, эс те, эп те, Лукьянов та, Тургай та, Хусанкай та, Николай Иванович Егоров, Виталий Петрович Станьял, вот халӗ ҫамрӑксем Тимӗр Чапкин унта вӗсем хутшӑнса пычӗҫ пирӗн ӗҫсене. Эпир ҫак ӗҫшӗн ҫуралнӑ, ҫак ӗҫшӗн хамӑр ӗмӗре мӗн кун-ҫул, Турӑ кун-ҫул паниччен ӗҫлетпӗр. Пире урӑх ҫӗре пӑрса яма ҫук. Ҫавна калас килет, сывлашас умӗн асӑрхануллӑрах пулччӑр те, халӑхра пӗрле пулччӑр. Ҫемен Петӗрӗн ҫакӑн пек сӑмахсем пур, ӑна вӑл 87-мӗш ҫулта ҫырнӑ. Халӑхран писнисем ҫӗршыва сутса ячӗҫ. Улӑпсем, паттӑрсем килес ҫук хӑтарма. Пирӗн вӑхӑт тӗлне хӗвел персе анчӗ халӑха тӗттӗмре, ухмахра усрама. Ун пек усрама май ҫук нумай-нумай вӑхӑт хушши. Ҫӗнӗ самана килетех. Ҫеҫпӗл сӑмахӗсем, Хусанкай сӑмахӗсем, Валерий Туркай сӑмахӗсем халь те вырӑнлӑ, вӗсем вилӗмсӗр. Тавтапуҫ.